Silok 2021 10 October longédok ngoluk Moridol bangké 15 tangning mirum kébadém ngolu longé gairém langgéla balenyé, TMPK, MMK, TMMK, odokké aru ngolukké Dírbí kébang, Bané kébang, Agom kébang in flag hoisting yéku, sokki. Odok légang ngolu sémpé agerém gera bomdubong. Gorom hobo sa. Pani se besara busin kuya bomda na tu. Map kama lagi. Mégasunam takam Mising réngam kumpasupodu. Odokké ngolu sé, ngolu supak apéné ngolu 15 mirum kébadok légang supak ngolu 2020-21 dok adhibeshon baromnam légang ngolu ager tangmam takam ngolu ager ajon ngolu songgothon dom ménggasunam takam president, secretary, odokké ngolu bangké sok takam ngolu ager ajoné silo ai kampopé ngolu sé dagom agerém gerra dung.